Swasti Prapta aturan titiang antuk sepengrauh idedani sareng sami Risa Jeroning Parikrama bulan bahasa Bali kaping kutus ring desa Dawan Klod saning unggahang petitis Atma Kerti Udiana Purnaning Jiwa kelaksana yang rahina Budepon Wuku Bala selai Februari warsa kali tali 6 likur Magenah ring Bale Banjar Pande desa Dawan Klod ngawit Om Swastiastu. Sane Mustika yang titiang Camat Dawan. Sane Kusuma yang titiang perbekal desa Dawan Klod kesarengan oleh perangkat desa Sarang Sami. Sane banget wang yang titiang Ketua BPD desa Dawan Klod kesarengan oleh anggota Sami. Pengurus LPM desa Dawan Klod. Ketua Tim Penggerak PKK Desa Dawan Klod kesarangan oleh Pengerampih Sami, Ketua BUMDes Arta Nadi, Kepala Sekolah SMP, SD Lanteka, Sewewidangan Desa Dawan Klod, Babinsa Babin Kamtipmas Desa Dawan Klod, Saniwang yang titiang Bendesa Adat Dawan, Saniwang yang titiang Klian Banjar Adat Sewewidangan Desa Dawan Klod, Saniwang Titiang, Klian Subak Dawan, tokoh masyarakat ring Desa Dawan Klod, PLD Desa Dawan Klod, penyuluh bahasa Bali Desa Dawan Klod, Yuwana Gemasanti Desa Dawan Klod, Angga Panuriksa Wimbekara Bulan Bahasa Bali, Warsane Mangkin, Ketua Karang Taruna Dharma Bakti Desa Dawan Klod, Ketua Yuwana Sewewidangan Desa Dawan Klod, tan ketinggal pamilet Wimbekara Bulan Bahasa Bali ring Desa Dawan Klod, sapuni ketaler ide dani sareng sami, seni ledang rauh nyarengin parikrama puniki. Angayu bagya iragema kesami riantukan paswecan ide sang yang widiwasa iragema kesami kantun tek-tek molihang keselamatan kalih kerahayuan mecina sida ngemiletin parikrama bulan bahasa Bali ring desa Dawan Klod. Dumogi parikrama sane dahat mabuat pisan puniki memargi antar dinaksana lan paripurna. Mati teten ngawi gunayang galah parigrama lanturang titiang antuk nemengang lagu kebangsaan Indonesia Raya tunas titiang mangda ide dani sareng sami ngadeg aja bos.
Kelanturang untuk puja pangestiti, majeng sang due amongan, galah katur durusan. Inggih, ide dane sarang sami nunas lugre puji pengrastiti pacang kawit titiang. Antuk punika ide dane sarang sami mangdaledang ngagam amustikaran. Om Swastiastu. Om Awiganamastu Namasidam. Om Aditya Asya Param Jyoti Rakata Teja Namostute Sweta Pangkajam Madhyaste Bhaskarya Namostute Om Agraha Manoharam Dewa Data Nugrahakam Arcanam Sarva Pujanam Nama Sarva Nugrahakam Om Hyang Widi Hyang Maha Agung Saningin terang jagat ribuana miwah wit sahananing sani maurip iriki ring jagate. Aksi sembah baktin titiang puniki mogi sida asung kertewara nugraha mepice sunar galang mangde galang apadang. Om Hyang Widi Hyang Maha Wicaksana Pemerintah Desa Dawan Kelot ngelaksana yang bulan bahasa Bali puniki ring rahina budepon. Wukubala tanggal selai Februari warse kali tali 6 Munggahang petitis Atma Kerti Udiana Purnaning Jiwa. Melarapan antuk keseradaning manah tur ketabaning ati. Titiang makesami ngaturang puja pengeras titi ngelungsur pemargi sani antar miwah pematut sejeroning acara puniki. Dumogi ide Sang Hyang Widiwasa miwah perbawan ide sami side ledang micayang pemargi sani becik maka miwah penuntun. Mangdani pemargin acara puniki preside antar tur side sidaning dol. Om Hyang Widi Hyang Maha Kinasih moga side ngaksamayang sahananing karma kara miwah karma kesama sani medal saking pikayon pewajanan maka miwah penilaksanan titiang maka sami. Suksema Parama Cintia Ia Nama Swaha. Om Santi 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 Om. Angin durus mawalih malinggih. Ratu Idedane Sinarang Sami, parikrama lanturang titiang ingin punika atur piuning saking Manggala Prawartaka.
Inggih punika galah katur durusa. Atur piuning titiang manggale prawartake bulan bahasa Bali Desa Dawan Kelod Warse Duang Tali 6 likur. Om Swastiastu. Inggih majeng pengentar acara sukseme antuk galah sane kapice antuk pasikian titiang. Sane mustikayang titiang dane camat dawan, sane kusumayang titiang dane perbekel Desa Dawan Kelod kesarengin Ibu Ketua Tim Penggerak Desa Dawan Kelod, sane wangiang titiang dane bendesa adat Dawan, sane wangiang titiang Ketua BPD Desa Dawan Kelod, Babinsa miwah Babin Kantipnas Desa Dawan Kelod, sapunika taler ida dane uleman sareng sami sane nenten preside wacak nyiji-nyiji. Ida dane sareng sami maka perwakane ngatur grayang titiang nganturang angayu bagyo majeng ida sangyang widiwase titiang maka miwah ida dane sareng sami preside mapulpul iriki jagi ngemileten parikrama bulan bahasa Bali kaping kutus ring Desa Dawan Kelod Warse Duang Tali 6 likur. Ida dane sareng sami wangyang titiang uningayang titiang indek parikrama bulan bahasa Bali Desa Dawan Kelod kelaksanayang sangkaning kewentenan. Pertama, Perda nomor 1 tahun 2018 indek bahasa aksara lan sastra Bali. Kaping kalih Pergub nomor 80 tahun 2018 indek perlindungan dan penggunaan bahasa, aksara, dan sastra Bali, serta penyelenggaraan bulan bahasa Bali. Sangkaning kewentenan dasar hukum punike mawinan ring soang-soang desa adat, sekolah, miwah kantor pemerintahan, mangde preside ngarianin parade pesantian wimbekare utawi festival miwah sane lianan nganggen bahasa Bali. Atur uningayang titiang sumber anggaran bulan bahasa Bali Desa Dawan Kelod saking alokasi dana desa inggih punika 14 juta samas telung benang tali rupiah. Inggihan parikrama sane sampun kemargiang luwir nyane memargiang technical meeting majeng pemilet wimbekare. Pelaksanayang gotong royong Risa Jeroning nyangre bulan bahasa Bali ring Desa Dawan Kelod. Inggihan wimbekare atau lomba sane jagi kelaksanayang inggih punika wimbekare nyurat aksara Bali partaning SD. Wimbekare ngewacen aksara Bali partaning SMP. Wimbekare mesatwa Bali partaning Ibu PKK. Ida dane sareng sami wantah asapunika uningayang titiang atur piuning titiang. Sukseme atur titiang majeng ida dane sareng sami sane sampun sareng nintinin pemargi bulan bahasa Bali ring Desa Dawan Kelod puniki. Selanturnyane sapunika taler bahasa, aksara, maka miwah sastra Bali praside ajeg tur lestari. Inggih wantah asapunika sane preside atur ningayang titiang. Nenten lali titiang nunas ageng rene sinampura. Utang titiang antuk parame santi. Om santi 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 om.
Aye Ratu Idedane uleman makesami. Selanturnya nih tunas titiang majeng dane camadawan mangde micayang sambramo cane tegep sahe piteket sepisanan mungkah parikrama puniki. Galah setegepnya nih aturan titiang. Oke, semua untuk galah sampun ketiba sekali ya. Durung camat-atur, iri sarang sami, iraga statu lunas pice, lunas terayu andri itu yang dewasa, maka yang para manusia sesani melingih sebab perayaan ini, semoga untuk pas wacan ide, iraga sarang sami statu kepicahan kerajaan dan kerajaan lah. Swastiastu. Om Swastiastu. Matur sesama sareng sami. Kari mesti kari wenten ngembel jaje kita. Iya. Bekas dane jero mekal sareng nanto Ibu Ketua Tim Penggerak PKK. Ija Ibu Dem. Boleh kerja. Yang tiang jero desa ini sarengin angge sareng sami. Dan pun nyarengin Pak Babinsa, tapi Mas durung ya? Oke. Jero kelih sareng sami, sane presiden nyarengin, berkaitan Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Kepala Sekolah ya. Sareng sami pemekas Dewan Juri, ya. Ampun nyarengin, semua. Presiden waktu, presiden presiden desa. Dane alih-alih kita Ibu nyari sarang miletin sebali saya calon Leman pura nental presiden dia nyartes kali pinajang itu yang aturang suksema ayu bahagia di tiang presiden nyarengin renggalah sana becek puniki jagi ngemargia parikrama bulan bangsa Bali sana kaping putus sekalih tali 6 likur sana makin kelaksanaan mengenai desa Dawan Klot semua lagi Pak Mekal sampun sami boleh lagi Ajang itu yang nganganin pemerintah kecamatan Presiden Maria program jadi nyagre jadi ngelestarian ya bahasa satu lana aksara Bali bulan bahasa Bali bulan Februari. Nanti akhirnya tidak matur ini punya bahasa itu. Reklama bulan bahasa Lord. Ring sarang sami bulan bahasa Bali puniki mandai raga sarang sami ring wadah sani sampun kecan ring pemerintah mana presiden iraga state eling eling permaning ngelaksananya sareng ngelestarian bahasa Bali dubun bahasa Bali mungkin bahasa Indonesia bahasa Inggris bahasa Inggris uning bahasa Bali ten uning kan manten enten kenten kepala sekolah sampun ale-ale peningkatan kompetensi bahasa dados
biasa. Dan teman-teman, tani presiden maka sering Bapak Ibu alih-alih sane ngemilatin bimbo kare yang kalah menang itu biasa. Namun biasa kalah mesti kalah menang itu biasa. Suksemannya nih yang dikira tampil pergi presiden yang pengen dari bimbo kare malah jebos usang acara browsing ampun di YouTube wenten ampun ngenah masuk TV walaupun di YouTube gitu nggih. Di Kementerian Presiden orang mulai bisa semua. Nggih, tadi udah ada sarang sami ringgalah sana becik puniki Budepon, kemudian buku Bale, Binanggal selain Februari, Warse kali Tur, Parikrama bulan bahasa Bali, Sani Kaping Kudus, Seduan Lord. Atur suksema. Ini dari para ulama sarang sami durus mawari malinggih malih. Idodani sareng sami saniwang yang titiang riantukan parikrama sampun kapungkah oleh Dani Camat Dawan senemakin sadurung pemargi wibekara kelaksanayang durus ledangang Samatra Pisugo sani sampun katur ring ajeng suang-suang. Idodani para ulama sareng sami yening wenten pemargi sanesyosan lunas titiang mangde idedane nyarengin parikrama puniki nyantos puput. Sakewanten yening wenten pemargi sios sane banget membuat pisan lurus keangkat ngelanturang parikrama punika matur suksema. Aige Ratu Ijana Sinarang Sami
Riantukan sampun panemaya galah parikrama lan turang titiang antuk pemargi ubi mekare. Para pemilat ubi mekare sarang sami tunas titiang mangde nabdabang raga. Saya ge pacang nyarengin ubi mekare suang-suang. Indik atur unian titiang Wimbekare nyurat aksara Bali kelaksanayang ring sisi kaler, nggih, Riki ring sisi kaler. Punika taler wimbekare ngewacan aksara Bali nika wenten ring ungkur panggung. Sane kaping 3 wimbekare mesatu Bali kelaksanayang ring panggung, nggih. Inggih, titiang lunas majeng ring angge prawartake makesami sane sampun nuenang tugas mangde nyujur genah suang-suang. Punika taler titiang lunas majeng ring angge panuriksa mangde nyujur genah suang-suang. Inggih, matur suksema.
Inggih nunas uratian majang ring pamilet ubi bekara masatwa Bali sani kesarangan oleh kerama istri ring sewewidangan desa Dawan Telot. Titiang nunas mangde sayaga nomor undi 1. Punapi indik ring anggapan urikse sampun sayaga? Sampun. Inggih. Inggih. Duaning sampun sayaga titiang nunas majang ring pemilet undi 1 mangde nyujur panggung. Ratu Dana sareng sinami puniki talar atur unian titiang parikrama bulan bahasa Bali puniki kesiarang langsung ring channel YouTube pemerintah Desa Dawan Telot. Sampun sayaga? Inggih, galah katur durusang. Alit-alit sapi. Oke, ini sampun becikang genahang HP Riki cingak lan pirengin titiang mesat Bali. Sedurungnya nih titiang jagi ngatur peparikan. Pajang ting kesangger desa. Menjangan ada kidang gajah di Bali Safari. Majang reng anggapan rikse ledangang titiang kantun melajah mesatwa Bali. Sane mangke titiang jagi mesatwa undo
I bawang teken ika suna. Om Swastiastu. Ada katuturan satwa, anak mekurenan, ngelah pianak dadua. Ane kelihan madan i bawang, ane cenikan madan i kesuna. Akuren ditu ya nongos di tengah desa ni, geginani suai-wai, tuah meburuh kaume, pianak ne ane dadua, saja buka anak menyama, sake wala, metungkasan pesan solah ne, yen alihan di cara bumi teken ada benda besi, iya teken api ne, mangke, iya lakon wayang solah ne i bawang anak ne dua, jemet megai, state nulungin reramane megarapan, tusing yen ye taen lakar ngelah kena hane boye-boye, state melajahang raga, apa-apa je sekancan geginan anak lo je pragat kena beni bawang, yen sandingan yang tekeni tuna, aduh dewa ratu je asa nangu mubading gumini, ikan suna anaknya bobab, males patuh teken adane ke suna demen mepi suna demen ngeraos ane boye-boye. Kacerita jani memene lakar luas kepekan, ditu lantas tundene pianakne megarapan, nunang padi, nyemu, nebuk terapragate, di subane i bawang nunang padini, ditu lakar ia nunden kesuna, kene raosne. Kesuna jemuh nake padini, aduh di subane tuh padini, buin tundene kesuna ni subet tuh padini, tebuk nake jani padini kesuna, mesaut weni kesuna, aduh mbok jani nebuk je mbok, nyana nicang nesung mbok, sube nyen pragat i bawang, nebuk padini tur ngelesung, buin tundene i kesuna jani lakar ngindangang padini, kesuna ni subuh pragat ben mbok kanti ngelesung, ngenggalang nake jani indangang padini, kanti kenjeli bawang nunden i kesuna megarapan, tusing yen ye lakar nyak nulungin megarapan, di subane i bawang pragat megarapan, ditu ye lakar ketukade manjus sambil ange mebekal jul lakar angone wadah ye. I kesuna tahu ken memene lakar tekuleng peken, itu yang ngenggalang nguapin awakne ben kuat palngen lah ye ke lantas memene tekuleng peken jek mekesiap na puken ke suna sebeng ne jengis tur ngeraos i bawang tusing sanyak nulungin megarapan, meme pocong piana acara i bawang konden cang suwud megarapan jekala ini cang kaya, ditu lantas pedih memene teken i bawang tur ngeraos, wih bawang dong kene bikasnya ini kalahin meme tunden meme megarapan ngedemin anak truna gitu.
Belantas gitu. Tiga tur siame peniye. Tundung tuning nama gede. Kacerita jani i bawang megedi ngalahin rumah. Kamu ya ketukade sambil ngeling siga. Ratu, Ratu Betara. Udah kene panumadian titiang Ratu. Napi peleh titiang reki Ratu. Nah, di subane ye neka di tukade, di tu ye bawang ketemu teken ke distrik Cok Kuning. Megending ye bawang. Ceruk Cok Kuning. Tolongin jatiang. Tiang hidup sengsara. Itu ke distrik Cok Kuning. Kapilase nepukin unduk nih bawang. Tur ngotol kau kuda nih bawang. Tol. Mari bawang datang peninggalane. Juk mekesiap bawang. Pau kudane misi mas-masan. Soroh bungkung, gelang, kalung, buina penganggo ane paling mangele. Kain sutra banget tekeni ke distrik Cok Kuning. Di subane bawang ngelah penganggo ane melah-melah. Tusing yen ye tae ni bawang mulih ben ke rumah reramane. Tawang ije jani bawang nongos. Ditu ye bawang nongos di rumah dadongin engil sambil langeng nulungin dadong ni megarapan. Sedek dinanu ketemu kone i bawang teken adene kesuneng. Metakon ni kesuna sade bangras petakone. Weh, mbok, dijeng man penganggo mas-masan cara gitu. Maling benyi. Dijeng man pes meli penganggo melah-melah gitu. Mesaut i bawang. Ditu mbok man, ditu kade, ike distrik Cok Kuning kok ngeman. Nah, jani sube keliwat lobe tol kendal kena nih kesune lakar ngelah penganggo mas-masan cara gelah nih bawang. Ngenggalang nih kesune mulih melayep. Meh, cutat meme tik-tik gicang cara dugas meme nik tigi bawang dugas itu. Kesiap ya meme nih. Tur jag-jagin kan memene. Weh, den malu. Anak kenapa nih? Tekan nikte. Apa nih kenapa? Tawang me. Ulian me nikte gi bawang dugasin tuh. Sekadan mas-masan lah ngejani. Cerita mungkin di subane ikesune tik-tiga teken memene kamu ya melayep ketukade sambil ngeling siksikan. Kredes Cok Kuning tulungin tiang lara tiang sengsara. Kredes Cok Kuning nanging lah acur. Tawang kede sapa nih tegel. Kede cilalongan. Kede cilalongan ni entu supane ngutol pau kudane kesune. Aduh, jak mabadeng. Tawang apa banget jak kede cilalongan entu.
Sekancan gumatat gumitite ditukade banget. Desobane kente mulih yai kesuna ke rumahne. Suba neka di kesuna di rumahne. Gumatat gumitite entu suba ane nyakite ni kesuna kanti ngemasen mati. Nah, semeton titiang sarang sami gitu yening iraga nuten parilaksanane kesuna cora iri hati tur demen nguluk-ngulukin timpang sinabaya lan sengsara ane ni benin ngiring iraga nuten parilaksanane bawang mepina meparilaksana luwe tur state eling ring yang widi sinabaya sinah bahagia lan angayu bahagia saneni benin. Mebalela besar jembatan duka di belakang satwa bawang sampun hirang langkung nunak sampura. Om Santi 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 Om. Aing ge nunas tepuk tangan majang ring pemilet nomor undi 1. Aing ge becik pisan puniki nggih. Metate puniki. Aing ge tunas titiang majang ring pemilet nomor undi kalih mangde sayaga. Sampun sayaga Ibu? Inggih, kalah katur durusang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Suksema antuk galah sone kapica antuk titiang. Ibu-ibu, bapak-bapak ngiring genang dumun HP ni. Pirengah titiang jagi mesatua. Pangtan pocol tiang mepayas uling Banjar Tengah ke Banjar Pandai. Mangke titiang jagi mesatua sane mamurde tukang pancing. Di pesisi kangin wenten anak mondok pedidini madan iaget. Geginane suwai-wai tuah meboros ke alasi lan memancing ke tengah pasie. Semengan ia mejalan meboros, peteng ia mejalan memancing ke tengah pasie. Galang bulan demen pesan kenane iaget. Metaki-taki bakal mejalan laut ke tengah pasie. Ditu demen pesan kenahne iaget nepuk ombake ane kesunarin ban ibulan. Ditu lantas iaget ngelaut ngenengahang pasie. Disubane ia nekat di tengah pasih. Ditu lantas pancengne jangine bebaran laut ka entungang ke tengah pasie. Kasut pluk. Kita munyen pancengne iaget tusing mekelo pancengne saget ada ngedetin mareban tuse saget misi kang atebih cenik ditu kange entun tungange teken iaget ke pasie laut buen jangine bebaren pancengne buen kejapne buen abane lan entungange kasut tusing mekelo buen bakatanga ada nih ngedetin panceng nih mareban tuse buen man ye kang atebeh cenik ditu gedeg pesan kenah ne iaget beh terus jani deweke man kang ditu keentungang kang ne
Lantas mekisid ia ngalih tongos ane lenan. Dije kone ada tongos ane lungan. Mekisid ia ditu lantas panceng ne buin jangine bebaren tur ke entungang. Kasut pluk. Suba mekelo konden masih ada ane ngedeten panceng ne. Ditu ia gedek pesan basang ne. Jani gumine suba mekere galang kangin. Mbeh gedeg pesan kenah ne ia ged. Ditu ia metaki-taki bakal ke kubone. Mare kedenge panceng ne saget ada ngedeten. Ditu ia mekenah beh ni be gede bejani icang lakar man. Ditu bantu selantas panceng ne. Mare jemake saget buin ia main kan. Mbih kedeg pesan kenah ne ia ged. Mare ke entungang kangi entu. Buin ia mekenah mbih aeng long kangin ni merupa bunga-bungaan. Ditu lantas ia mekenah coba karang aba mulih kangin ni nah. Saget ne ditu deweke nepuk bahagia lan rahayu. Ditu lantas kangi entu pempene teken ia gatur abane ke pondok ne. Nekat dia di pondok ne gantunge kangi entu di muka paone. Suba jani keto buen mani semengan ia mejalan metaki-taki bakal ke tengah alase jagi meburon. Ring tengah alase make pisan ni kewenten meburon. Ada bojo, ada macan, ada singa, ada kijang, ada masih celeng alas. Kita munyan celengi. Nanging jani suba peteng gumini. Mebale ia agak mulih ke pondok ne. Uling joh tepukina ada sende suba galang di rumah ne. Tepukina ada nak loh jeget buka titik tur langsing. Ditu ia mekenah nyen ko ni anake eluh entu. Ngenggalang ia mejalan ke pondok ne. Nang sake wala tusing ada nyen ada pondok ne. Paling ia ngalen ke memayal ia tusing masih ada nyen-nyen. Nanging basang ne ia agak seduk. Ditu ia medarkan ti wareng. Kak cerita puen mani semengan. Serasa ibane ada anak nundun. Ngedebras ia bangun. Wah, enyen ko ni anak nundun cang semengan. Ditu ia mepinah. Enyen sujatene anake eluh entu. Apa dewa, apa manusia. Ditu ia ngereka daya. Jemaka jani perantos nyane jagi memburu. Laut pesu uleng kubone. Nanging tusing ia memboros. Laut ia ke samping kubone. Ditu ia mengkap tur ngintip. Di tongosne yang ngintip. Tepukina sendene mesunar galang. Di kangi entu. Tepukina ada lepusan andus. Ngancan nerusak. Ngancang ngedenan lepusan andus entu. Nyansan merupa dadi anak loh jegeg buin langsing. Ditu ia mekesyap. Bih, enyen ko ni anake entu. Adi ada anak loh jegeg di rumah icange. Ditu ia lantas jatuh tresna kapining anake eloh entu. Pesu ia uleng pawang keban tur jemaka kange entu. Cak-cak ke kati remuk. Di subane entu, anake eluh entu, tusing ngidang buen mewali ke umahne. Sawireh umahne, kange entu, subecak-cak ke teken iagat kati buka tepung. Mekelo-kelo anake eluh entu, anggone rabi teken iagat.
Sekatne ia mekurnan aja anake eluh ento. Nyansan wai, nyansan nyugi-nyugi hang doken iya. Nyansan nueg-nuegang, nyansan nyakti-nyaktiang. Kak cerita jani, anake agung ane ngadag ratu di desane etu ningah orte kurnane iagat jegeg kadi-kadi ditu anake agung ento momo kenehne bakal nyuang kurnane iagat jani kautus pate hidane bakal nyuang nyemak kurnane iagat. Saking tresnane iaget teken kurnane, lan kurnane masih sangat tresnane teken iaget. Ditu kasing tuten kenah ide anake agung. Anake agung nika bendu kenahne tergedeg. Ditu lantas ide pacang rejek iaget ke rumahne. Pih apa kaden-keden siate saling tumbak, saling cak-cak, saling panting. Tusing masih ada anek kawan, sawireh iagat nak suba sakti. Sesuen-suen, sede ide anake agung tu, sesedan ide anake agung, tusing ada bani mauken iagat, makejang pada ngideh urip tekening iagat. Jani di desa ni ento, tusing ada anak agung ane ngadag ratu, mekelo-kelo iagat ane jangan ratu dadi anak agung di desa ni itu. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak kente berupah anake momo tur demen teken barang pisaga sinah ia lakar nemu sengkala. Mangkin sawire satuan titiange sampun puput ngiring nunas ajeng dumun wenten pleceng kangkung, sambal gerang, be udang, be ati, kirang langkung. Titiang nunas ampurang, puputang titiang antuk para mesanti. Om Santi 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 Om. Aingge nunas tepuk tangan majeng ring pemilet nomor undi kali. Selanturnya nih tunas titiang majeng ring pemilet nomor undi 3 mangde sayake. Sampun saya ge ibu. Inggih. Galah katur durusang. Om Swastiastu. Alit-alit pigatrane. Ibu-ibu, bapak-bapak, mungkin tiang jagilakan mesatwa Bali, sane mamurde, idurme anak lara. Sedurung tiang mesatwa, ibu-ibu genahang dumun apa nih, wusan dumun petiktokan, mungkin pirengan tiang mesatwa nggih. Ada katuturan satu, idurme anak lara. Ada anak muan, anema dan iraja pala. Iraja pala, makurenan ngajak dedari, ane meparat ken sulase. Iraja pala, ngelak piana adiri, ane madan tidurme. Mari tidurme metuah pitung ngoton, subuh kan teken memene. Tidurme, dua hidup kanti matuh dasetiban. Gelesan sadua, iraja pala, mangkin lakar mekingken-kingken kemu ke alas gunungnya, lakar ngangun kerti. Ditu iraja pala ngaukin anak nih, cening durmo pianak bapa, mai je mau cening. Dini yang cening mesila. Ditu nyen bapane mi tutur uduh cening durmo pianak bapa hidup ceninge anu cening suba kalahin meme win akan ninggalin cening ke
Seelas gunung ngapun kerti. Jumah mencening apang melan. Jenis kone idur me gemeng-gemeng ya peninggalane ningelhang raos bapane buka keto. Nah, jani buen kone bapane pitutur cening numawak cerik selegang yang cening melajar. Selegang kegaen pada cening pelajar. Nyasre baline tusing nadi engsapang. Ditu yang cening melajah di jero dukoe. Ditu yang cening melajahin cening mepina ngeraos muas mepina sanera hayu. Nah, gelisan satwa jani subuh kone idur mo ditu ngayah di jero dukoe. Ditu idur mo sekanan gegaen pelajain ne teken idur mo. Pelajaran teken idur mo kaliwat selege idur mo tur ngeresep engal lantas idur mo itu idur mo keda Lesan satwa jani idur mo subuh ngayah ditu di jero dukohe. Jero dukohe kalintang pesan pikayone sawire idur mo selek pesan melajah. Tur engang resep sekancan gegaen jemakine kanti pragat. Jemakine kanti pragat. Tur sibilang pedang kaurukan mesatre banjero dukohe. Gelesan satwa jani kone idur mo subuh menek kele ya pepes kone jani kebencingah. Ditu para penggawa tanda mantri demen pesan kone ngajak idur mo sawire durmo dua tur jemet pesan. Ditu idur mo kedadiang penyarikan sedahan. Lantas idur mo kusing tuangan pangan kino tade penganggo bunga. Kacarita jani diapin kita idur mo tusing engsap nyama beraya tur ingat teken tuturne bapane tur tuturne jero duko. Gelisang satwa jani idur mo subuh kone ngancang bagus sang rupane. Bagusne nyuang bapane iraja pala. Biu kone anak lolohe ngedot pesan ngangen idur mo kurenan. Lantas idur mo yang mau pepita iraga konen umur dan konen dadas nganten amun ya cukup umur mare je nganten. Ditu kone idur mo bertemu ngajak dadari ane mamadan Dewi Rate. Lantas ia makurenan ngajak Dewi Rate tur nemuang sentana ane suputra tur utama. Aingge asapunika satuan dahina mangkin pada waktu tiang kirang langkung tiang nunas gam sinampura. Kelungkung semarapura kirang langkung tiang nunas gam sinampura. Om Santi. Aingge nunas tepuk tangan majeng ring pemilet nomor undi 3. Selanturnya nih titian nunas majeng ring pemilet nomor undi 4 Mang Danes Sayaga. Oh niki supporternya akeh niki. Banjarane niki. Nggih, sampun saya ke Ibu? Nggih. Ini sampun saya ke Garah Katur Durusang. Om Swastiastu. Aingge suksema antuk galah kapice ring titiang. Penonton sarang sami pirangan titiang mungkin jadgi satu. Sane mamurda men sugih teken men tiwas.
Ada ketuturan satwa men suge teken men tiwas. Men suge, anak suge pesan. Nanging solahne demen iri hati jahil teken anak lacur. Men tiwas buka adane tiwas pesan. Nanging melah solahne. Ya tu sing demen jahil teken anak tiwas, teken timpal. Nuju di anu men tiwas lakar ngideh sa ala lakar ngideh api teken saha ke umah men sugih. Suba lantas nekat itu men tiwas men sugih ngomong. Ih tiwas nyak jukin kutun icane. Lamun enyak apa kita nyanan upahine je bas. Lantas suba kita men tiwas enyak ngejukin kutone men sugih kanti suud iya men tiwas ke upahin bas asrongcong. Suba lantas kita ngencolang men tiwas mulih ngabebase lakar jakane. Di jumahne men sugih buen ia mesiksikan. Makatang ia kutu aukut. Lantas ngencolang ia mulih ke umah men tiwasi. Suba lantas kita men tiwas ngomong. Ih, nai tiwas, ane kutune bakatang icang buen aukut. Jani luyang ngai bas icang ane bang icang tuni. Lantas mesaut men tiwas. Ye, basti ane bang mbok tuni subejakan tiang mbok. Nasine ane makire lebang jemake ban men sugih. Juange kutek kepancine abane mulihne. Suba lantas kita buen men sugih mulih ke umah men tiwas. Laut ngomong. Tiwas tuni nyai nyuang api teken sang icange. Lantas jemake sang teken apine. Teken men sugih. Nuju dina anu buen maniange buen tundene nebuk padi ban men sugih. Nyak men tiwas nebuk padi kanti pragat mares wud. Lantas iya keupahin bas duang cerongcong. Di jumahne men sugih buen eksep bas. Lantas bakatange bas dadu. Bakatange latah dadu. Suba lantas kita encol men sugih ke umah men tiwas. Men sugih laut ngomong. Tiwas. Ane icang pan latah dadu. Jani luyang bas icange ane bang icang tuni. Bas teke lantas jemake base ane bang men sugih tuni. Abane mulih teken men tiwas. Sadak dina anu men tiwas luas ke alase. Lakar ngalesang teken paku. Suba tekat di alase men tiwas kerasa kerosok. Lantas teke sang kidang. Sang kidang laut ngomong. Ye,
Nyen ditu kerasa kerosok. Apa lakar alih ditu? Mentiwas lantas mesaut. Tiang lakar ngalih sang teken paku. Sang kidang ngomong. Tiwas lakar angon gene ngalih paku. Lakar angon tiang jukut. Sang kidang laut ngomong. Mentiwas. Nyai nyeluk jet icangi. Lakar ada pabang dira teken nyai. Sebelantas kete mentiwas nyak nyelut jet kidang. Nyak nyeluk jet kidang. Mare kedengar limane. Baka tange emas teken selaka liu. Kendal pesan kena mentiwas. Sebesaget kete sang kidang lantas hilang. Mentiwas ngencolang mulih. Nekat di jumahne luas kepande. Lakar ngai pepayasan kalung bungkung lan gelang. Mentiwas sugih nada. Pianakne mekejang mepenganggo bunga. Sedak ia pesu mebelanja. Lantas ia nepukin men sugih. Men sugih delak delik ngiwasin pianak mentiwas mepenganggo bunga. Buin manine men sugih melali ke umah mentiwas. Lantas metakon. Tiwas. Dije nyai mesaut lantas mentiwas. Kene mbok tiang ibiwas ke alasi lakar ngalisang. Di tengah alasi tiang nepukin sang kidang. Sebelantas kete tiang tunene nyeluk jit kidange mbok. Mare kedang tiang liman tiange saget liu misi emas selaka. Mare ningah munyene men tiwas gitu. Ngencolang men sugih mulih. Buen manine men sugih ngemalunin luas ke alasi. Di subane nekep di tengah alase men sugih nyaru-nyaru dadi nak tiwas. Kerasa krosok iya ngalih sang. Saget teke sang kidang laut ngomong. Weh, enyen entuk kerasa krosok ditu. Men sugih lantas mesaut. Tiang men tiwas uling puan tiang karenyakan. Lantas ngomong buen sang kidang. Tiwas. Nyak nyai nyeluk jetirani. Kendal pesan ditu kenah men sugih. Subelantas kete men sugih nyeluk jet sang kidang. Mare kedenge sang limane men sugih jak kijam jet kidangi. Men sugih plai banget kan sang kidang. Abane kedui-dui ne. Men sugih ngelin aduh-aduh. Ketulung-tulung. Tulung tiang. Tunas ice tiang. Tiang kok. Nekat subuh tekat di pangkungi. Men sugih lebang. Awakne babak belur. Tur iya ngelengo. Di subane men sugih ingot. Megang iya mulih. Nekat di jumahne men sugih gelem. Mekelo wasin iya mati.
Kedes kerekua, kedes perkutut. Satu bawa, subesut. Gunung Agung, Gunung Lempuyang, Kirang Langkung, Sinampuraya. Om Santi, Santi, Aingge Santi, Icen Om. tepuk tangan majeng ring pemilet nomor undi 4. Aingge Ratu Idedani sedang sami asa punika sampun kesaksian Wimbekare Mesatu Bali. Duaning sampun pentas nomor undi 1 ngantos nomor undi 4. Wimbekare puniki nalar sampun puput. Nggih, sane mangkin tunas titiang majeng ring angge panuriksa mangde meblik bagang. Dumun sapesire sani dados Jayanti ring Wimbekare Mesatu Bali rahinena mangkin.
datang. Sesama untuk kalah niki nggih.
ucapkan alasan tiang jami bangun semang sebilang wahai ucapan selamat pagi ken berli ya seponen dari beli baru yang impian yang pelah yang nanti yang harapan maka dia kena menggebu mogi beli sengemang me palsu tadi boleh mata tiange kalau dia korte yang beli rasa yang tulus nih sing ada nih lalu elena lên bertingkat tiada kadang senyum-senyum berdiri sama jangan yang mau melihat sedih hawa banyak beri paling jauh setiap trauma dan cinta harapan maka kena hewan gebut mogi beli sengemang di palsu dari boleh mata tiangi kalau tiang korte beli rasa yang tulus nih sing ada di nalo elena kirim berkeingat yang dapat kadang banyak padini alasan kejam dewi yang asmara jangan melihat dari hati banyak berbeda paling dalam hati sama waktu mau jenis oh kopi banyak sakit
Cek cek. Lagunya napi niki Ibu. Nih. Beli pusing buat yang karaoke. Puspa. Temukan kehangatan warna Ramadan bersama Nippon Paint. Buka puasa, buka Freshly Black Currant baru. Berasa refresh beneran. Maksudnya beli pusing buat tiang. lagu beli pusing lawan ini kan Pilih apanya? geser-geser pakai Oh ya. Tadi udah. Ini baten. Sudah waktu diragam tunangan beberapa cari geram batu nawa balik sakit umpang sing beri nafas yang bercakap musik ceria kalau menang bila kau jadi mengerna ini berbeda jodoh
kuliah kalau menang hirang gelap dating berkurang kening subeting jodoh kita pastikan bakalan sayang sakit hati papadan biar kau sapa Sana. Ayo, mau Yus. Oke, terus siram alih, siram alih. Kampungan. Raris tunas titiang majang ring Ibu Tuti. Benten Ibu Tuti deriki? Ya. Niki mangde. Ya. Mangde sarang metembangin nagingin niki kari kosong niki kegiatannya. Dados niki sing peragaan dados, double dados, triple dados. Nggih, asalkan ampunang sareng akeh nggih. Nanti paduan suara dadosna. Niki, Bu Tuti, mic-nya. Oh. Apa itu? Apa lagunya itu?
Oke, Laris munggah ibu-ibu cantik niki. Laris. Napi nika, napi. Kepada Ibu Yustini, silakan ke depan. Ibu Yustini. Sing bereket duke janji. Bilang. Oke, wawanin malih wawanin. Sing percaya keken untuk janji. Tumben rasa yang rindu ketika bunga kembang mengitari sang yang surya nyunarin hati yang berdiri satu bakat ingatan ku di pintu ini mirip bang beli itu tulus rasanya rasa tresna tunggal mepadu tu sing dapti balasan mogi ngembang kadi kesane tu sing ini berjalan dari nutup hingga di hati beli sayang Tuhan je tresna dituci beli yang berdiri satu bakal ingatan bumi tipis berlinik mirip rapat itu tulus ngerasa yang tak stres tunggal mepadu Tungelan sumpah Nang kadi terasa
Bila berjalan cari untuk tinggal di hati. Beli sayang Tuhan jasa diuji beli bahagia bunga lan kembang mepadu. Tapi mana kira-kira Iya, napi malih bikin napi malih. Kira-kira Baju anyar nih. baju anyar, baju anyar. Baju anyar Pak Sekdes. Hah? Baju anyar. Baju air Mas. Anak art catur wangsa. Itu 15. Single fly. Jadi nolang diri nolang Pak. Oh, nolang. Anak art catur wangsa. Oke, tembang kampung kali. Baju anyar. Sing medan raga kuning sedap yang paling terus jati anakku Koko
semangat jalanan hidup. Baju Basurannya potong jatuh ulikianya dia tertutup. Baju aja potongan jatuh potongan jatuh oleh dianya dia tertutup. Baju hanya Ige matur semua Majang rek ikuti sareng ngomong niki matur suksema. Mangken sira mangken niki menten? Nah niki menten tembang saking Angga Panuriksa duwene. Beli komanggati nggih jagi metembang niki nggih Angga Panuriksa niki lho jagi metembang. Tapi bungan hat cek. Anak Arca Turwangsa. Oke, siap. Swastiastu. Oke, para titi sareng sami niki mantep niki nyarengi dari Bapak Ketua RPD. Yang pangumuman hati. Agni terina Tusing lakar hilang Kesasira Rika berikajo Manis bibe hadine Kandi kelemah berlisting Hidang siram
ngayal hati jadi kurengan benih. Ada di belakang. Ayo sarang-sarang ke. Kenang ban beli medai, hati ne dilema, buka ludo tidak mampu. Kena dot bangalahan, nanging kena sing yakin, mulian bayi sadar tekin keadaan, sing mungkin adilnya hidup melarang. Ayo di belakang. Kalau ramah hati sekenawang kengken keadaan begini, sakitin mati manis sepadan, lamun kena ramah lagi kedisku baik berjalan mundur perlahan kau gak sapa hati. Susah mengadai sehingga jadi mengerti hati berdiri kasih bekerja di kenangan aneh cerita. Luar biasa Riki penontonnya ya. Yang ini penontonnya pasti yang depan begini nih. Ibu-ibu sarangin pasti Tamiya nuning lagunya Niki nih. Ya luar biasa. Pokoknya kompak selalu dikiring Banjar Pandi. Suksema itu samparan klon. Dawan klon nih, suksema. Ayo sekarang. Hati ini dilema, buka lutut tidak mampu, karena dah mengalah, nanging kena sing yakin, ulian bayi sadar tekin keadaan, sing mungkin adiknya hidup. Asik, luar biasa. Dia semraga, nu pada demen, pasti kalah dari langit. Reraman hati, besar kenawa, kengken keadaan belini. Sakit manis sepadan, lamun kena ramah hati, begitu baik berjalan mundur, perlahan kau yang sapa hati. Ayo tangan di atas. Sakit manis sepadan, lamun kena ramah hati, begitu baik berjalan mundur, perlahan kau yang sapa hati. Aduh, namun kena ramah hati, begitu baik berjalan mundur, perlahan kau yang sapa hati. Dan dibuka hati berdiri kasih bekerja, kenangan aneh Tari kalah dua nih. Lanjut tapi nonton. Oke, malih sikit tembang mantan nggih.
Ya niki mari saya sedikit tembang. Kopi cuma gula di sisi. Tepuk tangan teman, tepuk tangan. Sira ning tembang niki. Dumugi para bapak-bapak sareng sami nenten kali niki nggih. Aston karen nenten. Padange jani balik sing tidak ketemu adik beli nawa kengken perasaan adik kengken adik nganti yang beli di sisi aku sing teka pasti iya setelah alasan beli selesai mobokin kurana agar adik sadar, agar adik ngerti tresna balik segala dibaditi aku raya tresna balik yakin adik yang dari Malika Gala Ane menjala Jemput kita balik ketemu adik terjadi adik nimpalin hidup adik kopi cuma ini baliklah sama namanya nanti kamu kaca kadang pada tahu dua-dua yang terbang apa yang kedarah banyak apa boleh diraga pada temu kita tetap jalani sarangin paling sarangin yang sana diukur. Ayo sarang-sarang. Setelah alasan beli selesai mobokin berenang agar adik sadar, agar adik ngerti rasa balik segala dibagi aku raya rasa balik nyakitin adik yang balik kita Malika Gala hane berjalan Dot kita balik ketemu adik mirip janji
hati Lilin paling hidup bersih. Ayo sarang-sarang. Kopi beli gelas soda nemenin adik di sini. Kamu kadang batu tahu dua-duanya kebang abang sing ketaren. Ada di pojok. Kopi coba beli gelas soda nemenin adik di sini. Kamu kadang batu tahu dua-duanya kebang abang sing ketaren. Mandi kamar bagat apa mulai tidak kepada gambar nanging tetap berjalan ini matur sesama. Oke, ide dane sareng sami saniwang yang titiang. Riantukan panuriksa sampun puput meblik bagan sani mangkin jagi kelanturang antur piuning indik jayanti sahe pewarah-warah saking angge panuriksa. Karinin oleh angge panuriksa me satu Bali. Nggih. Titiang nunas majeng ring angge panuriksa mangde ngicen pewarah-warah sapunapi indik wimbekare sane sampun memargi inuni. Nggih, galak katur durusang. Inggih, matur suksema anto galasane kapai jering sikian titiang. Sadurunge titiang matur, lukrayang rin titiang aturang pangastun kare. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Bapak Perbekal Desa Dawan Cloud sanedahat kusumayang titiang, ring Bapak Babinsa sanedahat wangyang titiang, ring Bapak Ketua LPD BPD sane wangyang titiang, asapun iketaler ring angge perangkat desa sareng sami, ring penyuluh bahasa Bali sanedahat wangyang titiang, ring manggale adat sane rauh tur maning kesarengan antuk tim penggerak PKK sanedahat wangyang titiang. Sapun diketaler ring para pamilet sanetan presida atok titiang nyarce siki kalih sane tresne sihin titiang. Tan ketinggal ring angge panduriksa sarang sami. Nggih. Niki ritat kale iwau titiang nganganen ring sejaroning wimbekare mesatwa Bali. Niki sampun becik ritat kale mesatwa, tepuk tangan demen ring para angge sane nyarengin wimbekare puniki. Sakewanten nah titiang dados juri wenten akidik sane aturang titiang dunas uratiang demen Bu nggih. Kapertama inggih
Ritat kala mesadua puniki. Irika sampun ke saya gayang galah. Galahnya ini wantah 10 kantos 15 menit. Nggih. Kerine nantuk iwau duaning nika kejumponin. Kerine nantuk mebebawasan nika kentongan asiki. Tau nggih. Ritat kala nepek 10 menit sampun kentongan ping kalih. Tur maning dan pet tadi sampun telas galah duwe. Sampun kerinen keciriang antuk kentongan kaping 3. Sapunapi carane ibu-ibu sarang sami mangdene preside nganggen galahe 10 menit punika nggih. Mangde nepek ring 10 menit ampunang kantos ngeliwat ring 15 menit. Nggih, mangde sampai 10 menit. Nggih, nike ring sejeroning galah. Nglantur ditat kala pemahbah mangkin Bu nggih. Iwau wenten pemahbah sanike pausang punika sampuna nganggen pakem pidarte. Sekali niki sanedahat wangyang titiang anggo panuriksa Bapak Perpekel, Bapak Babinsa sampunang malih nganggen nike. Yen ring-ring pemahbah pidarte punika patah sekadi pakemnya nike ibu nuturin ipiana. Nah, pas niki samian para penodia niki keanggap sebagai anak alit. Nggih, keanggap niki sebagai anak alit. Rame pesan cerik-cerik mimi. Mimi. Neng, pakai nih malu neng. Ajaknya nih satu nih. Nyak ceneng mirang satu. Oh, apa lagi malih wenten penonton sekali niki tapi orang jek tu tangan munine. Pejak kendal saja nampun anime satu nggih. Ah niki bagus artinya penontonnya nggih. Ndutang. Nya enten pamina ndutang nya ceneng mesatu tuh. Kewa dadasna. Nah niki kengkenang carane niki. Nah, sing dadi kitu ning. Iya nak satuan ini luang saja nih. Oh, nggih. Artinya harus kita memberikan perhatian lebih. Yang sampun tenyak ndutang, nggih. Nah, nike itat kala pemahbah. Nggih. Dagingin lagu ane deman-deman megendeng, dados masih dagingin lagu. Putri cening ayu ngijeng cening juma. Mimi. Rame sajan kelan cerik-cerik memene dini. Nah ning antos maluning. Mimi lakar ngejang sampat maluning. Oh nggih. Dados kadinike. Nah, baru nike madan pembukaan mesatu. Nggih. Artinya nike harus komunikatif di tatkala mesatu. Nggih, ngelantur di tatkala mesatu taler wenten vokal. Nggih. Vokal punika ibu-ibu anggen sat make sekadi wayang ibu, sekadi dalang ten wayang. Dalang. Yen dalang cuma ngigelang wayang. Nah, yen niki mesatu ibu-ibu mangkin ten cari ngigelang wayang dadi wayang ye. Dadi dalang ye. Nah, engken carane mangkin. Nah, niki makanya harus ibu akeh meduwe vokal. Yen mangkin vokal punika kepah dados kekalih wenten prolog, wenten penokohan. Nggih. Ritat kala nganggen prolog, anggen ibu ane suara termanis. Terlembut. Ada ketuturan satu. Bawang ajak ikesuna. Oh, nggih, panglembut niku anggen. Mbok. Bedakan nggih. Sudah berubah suaranya karena dike wenten variasi vokal. Nggih. Supekenten ritat kala menjiwai nike wenten mimiknya nggih. Mbok. Nggih, beda sampun ekspresi mukanya. Nggih, ampun angjak melempem. Mbok. Nggih. Nah, nike ekspresi mukanya harus seken nggih. Napi malih ane ngidang nengeng. Mbok. Nggih, dijiwai. Ngelantur. Nah,
Mungkin mangde penjiwaan satu nike bagus nike. Harus menarik perhatian mungkin. Duaning niki audiennya bagus sekali niki nggih. Mih cening-cening pianak mimi ajak mekejang. Nah mungkin madan bawa. Ani madan kesuna. Nesing ada nawang ni madan kesuna. Nah, nggih. Nike artinya pang tertarik terus. Pangten wenten ane lian-lian nggih. Iwau setiap sane ngemiletin mesatwa pasti ke titiang hadapnya mereka ke penonton. Yen penontonnya ngelen-ngelen berarti ceritanya kurang nggih, ten jelek kurang. Yen pamine penontonnya jegsaken arep mriki apalagi biyen kedek-kedek biyen penontonnya bah niki pun ane luwung satuane nggih. Nggih, tepuk tangan dumun. Nggih, ngelantur wenten bahasa. Bahasa punika ritat kala mesatu nika teksnya nika nganggen bahasa andap. Nggih, bahasa andap punika ampunang campure nggih. Campure. Mungkin sor singgih bahasane melahang ngejang nika. Ring dije sepatutnya nganggen bahasa halus nih. Nggih. Nah nika sampun nika taler ring pengater kecerita. Ampunang kacerita. Pelih bang orang kacerita, kacerit kena nadi pesona. Nah nika patut. Nah ngelantur mangde jangkep mungkin satu dua ini pasti ke sampun dagingin ane madan pi deket. Nah niki sane jagi pacang anggene panuntun utawi sepat siku-siku ring alit-alit duwe ritat kala meparilaksana iriki ring jagate. Nggih, nike dahating utama nike duan piteket pineket sane kebaktang ibu sarang sami. Nggih, nike sampun jangkep. Napi malih preside sane madan ngunggahang petitis sekadi mangkin atme kertine punika bu nggih. Nah, nike yen sampun sami punika jangkep pasti ke becik pisan sampun satu sane ibu-ibu satuang iriki. Inggih, wadah kadia sapunika catatan akidek titiang sakewanten titiang iriki nenten je nasikin segara bu nggih. Titiang wantah nagingin akidek mangde benjang pungkur ritat kala mas satu mangde lebih becik. Nah niki tiang apresiasi sudah luar biasa. Nas tepuk tangan dumun. Inggih sane mangkin aturang titiang ring Jayanti Mesatwa Bali. Kerine nanto Jayanti kaping 4 utawi Jayanti pengabdi siki. Nggih. Rawa ring nomor undi 04. Niki antuk pupulan nilai 700 pitung dase. Ngelantur Jayanti kaping 3. Antuk kebokan nilai 700 ulung daset lu. Niki rawa ring nomor undi 03. Nah, mungkin Jayanti siki sarang kalih sanejan dumunan. 1 dumunan. Inggih, titiang sedinut. Jayanti ka pertama. Siap ibu mangkin niki. Atau populan nilai domas nanggu selikur. Niki rawuh ring nomor undi 01. Ampun ya uning. Iki pasti ke niki sane molihang Jayanti kaping kalih. Niki nomor undi 02. Anto gebokan nilai 700 sangang dase kudus. Inggih. Wadah kadia sapunika atur piuning titiang duaning titiang akeh matur-atur pasti ke sampun wenten iwang atur titiang. Anto punika titiang lungsur gang rene sinampura. Puputang titiang anto para mesanti. Om santi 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 om. Matur suksema. Waliang titiang ring ugrawaki. Terus. Angge matur suksema majang ring angga penurikse ring Mesatwa Bali. Selanturnya nih tunas titiang majang ring angga panurikse nyurat aksara Bali mangde
ngicen pawara-wara. Inggih, ingin punika galah katur durusang. Inggih suksematur titiang majang ring ugrawakia. Inggih sedurung titiang lantur matur ngiring ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Pinihajang majang ring Bapak Berbekal Desa Dawan Klot sanedahat mustika yang titiang. Bapak Ketua BPD Desa Dawan Klot taler sane wangyang titiang. Bapak Babinsa miwah TP PKK Ibu penggerak TP PKK sane wangyang tiang taler. Majang ring perangkat desa Makasami, miwah uleman sane kantun jena iriki. Talar dan ketinggal majang ring para pemilat, wimbekare bulan bahasa Bali Desa Dawan Klot sane tresna sihen titiang. Inggih, iriki titiang ngangganin anggapan reksa di sejeronin wimbekare nyurat aksara Bali, pacang nyobiahang, sapesire sane ngamolehang Jayanti. Nanging sedurungnya nih wenten akede atur titiang. Nggih, majang ring para pemilat, talar nggih. Iwau alit-alit sampun presiden nyarengin wimbekare nyurat uning risejeroning nyurat aksara Bali. Nunas tepuk tangan dumon. Oke, yening mau sang nyurat aksara Bali niki pasti ke alit-alit mewah nggih, mewah pisan duaning napi yening nak melomba nyurat pasti ke napi yang dilihat adalah keterampilannya, keterampilan sesuratan sane becek nggih, sapun napi sesuratan aksara Bali sane becek punika. Nggih, mangde bentuk utawi wangun aksaranya nika bulah-bulah di matan titiran utawi masumbah. Nggih, wau alit-alit niki wenten sampun kadinike nggih becik pisan sesuratannya nih. Nggih, tepuk tangan dumun. Nanging taler patut ketincapang malih nggih. Sane kaping kalih sapun napi antuk mangda alit-alit nika presiden ngawutuang sesuratan sane becik. Niki mangda latihan setiap hari nggih. Nenten presiden alit-alit niki pacang ngawutuang sesuratan sane becik yening wantah latihannya 1 minggu utawi 1 bulan niki nenten presiden nggih niki duaning mengasah keterampilan jadosnya harus dilatih setiap hari nggih. Niki inggian indek wangun utawi bentuk aksara. Sane kaping kalih inggian kriteria penilaiannya inggih punika ring pengangge aksara. Nah, iriki ring nyurat aksara Bali pasti kewenten uger-uger nyurat aksara Bali sane kewastanin pengangge aksara utawi ketepatan ejaan nggih. Iriki akeh nggih. Niki sane nyehnayang alit-alit midep napi nenten nyalin saking aksara Latin ke aksara Bali. Ya dingi wau niki wenten sane betul semua niki nggih. Tepuk tangan dumun majang ring alit-alit Desa Dawan Klot niki sampun midep di sejeroning nyurat aksara Bali. Nggih ngantos wenten betul semua niki hebat niki nggih. Ibu apresiasi sekali nggih. Nah, sane kaping kalih inggian pengangge aksara niki mangda alit-alit nincapang di sejeroning ugar-ugar pengangge suara. Nah, Ibu metaken mangkin kuda wenten pengangge suara. Sira sane miletin wimbekare nyurat mon. Aku da wenten pengangge suara. Napi manten pengangge suara nika. Wenten ulu, nggih, suku, taleng, taleng tedong, pepet, miwah tedong. Nika nggih nika pengangge suarian bisa lian nika pengangge tengenan nggih. Pengangge suara nika sane kaanggen ngentosin suara nggih. Nah niki mangda alit-alit nincapang di sejeroning pemahaman indik taleng miwah pepet nggih. Wau kantun wenten iwang. Yening taleng nika suara ngane napi? Nggih taleng nika suara yening pepet suara nah nika wau wenten kantun iwang nyurat meme nanging suratnya meme nggih patutnya nganggen taleng wau wenten kantun kesurat nganggen pepet nggih nika mangda ketincapang malih pepelajahane wenten taler aksara sane nenten dados mepepet aksara napi nika le sareng re nggih wenten kekalih aksara sane nenten dados pedaging pepet yening wenten aksara le seluwiring krunelingga yening wenten aksara le poleh pepet nika kagantosan antuk lelenge nggih dadosna wenten wau krune lege nika patut ke surat nganggen lelenge wau wenten sane sampun patut nanging wenten sane kantun iwang nggih nika taler wenten indik pengangge tengenan
Nah niki wow pengangge suara makin wenten pengangge tengenan. Napi mantan pengangge tengenan nika? Bisa cecek surang miwah adat adenge. Wow wenten kanton ingin nyurat cecek nika. Ke surat di beten. Nah, ring sor aksara nah patut nyane cecek nika ke surat ring dhuwur nge nika sane patut nge. Nika inggian pengangge tengenan. Nah, wenten malih inggian rangkepan aksara. Wenten ugar-ugar rikala aksara ne nge seluring krunolingga yening wenten aksara ne kegantungin antuk aksara ce, gantungan ce utawi gantungan je. Aksara ne punika megentos dados aksara nye nggih. Upami wau wenten kruna mancing. Nggih, kruna mancing nika ne nika boleh gantungan ce nggih dadosne megentos antuk nye nggih. Nika inggian pengangge tengenan taler mangda alit-alit nincapang di sejeroning tanda baca nggih. Wau rikala ngawitin nyurat nggih niki nyurat aksara Bali, napi malih nyurat wacana utawi satwa mangda wenten panti demun nggih sedurung nyurat murda utawi nika alit-alit patut dagingin panti demun siki nggih. Taler yening wenten koma nika yening surat aksara Bali nganggen napi? Care siki nggih. Yening titik nganggen care kalih nggih nika. Wau kantun wenten sane nenten medaging koma nenten medaging titik nggih. Lanturange samian ngenten nggih. Nah nika mangda taler ketincapang. Sane kaping 3 ngenenen indek kerapian miwah kebersihan tulisan nggih. Niki yening aksara Bali nika ke surat pasang sambung nggih. Dadosna nyambung nenten medaging spasi nggih. Taler telasang dumun satu baris nika, sanika wau ke surat ring sornya nggih. Nika indek kerapian miwah kebersihan. Sane kaping untat nika inggian ketuntasan. Alit-alit wau boleh galah 1 jam sami sampun presiden muputang nggih. Nunas tepuk tangan dumun malih pisan. Niki duaning kategori putra miwah putri dadosne samian ngemolihang Jayanti nggih. Nggih, sane makin aturang titiang sane ngemolihang Jayanti di sejeroning wimbekara nyurat aksara Bali kategori putri nemen nggih. Dari nanto Jayanti kaping 4 utawi harapan 1 antuk nilai 664. Nika kepolihang oleh nomor undi 04 nggih. Mangke ngelantur yang Jayanti kaping 3 nomor undi 03. Nika antuk polehan nilai 673. Sane mangke ngelantur yang Jayanti kaping kalih antuk kebogan nilai 700 01. Pasti ke sane Jayanti ka pertama utawi Adi Jayanti kepolihang oleh nomor undi 02 nggih antuk nilai 706. Nggih tepuk tangan dumun majang ring alit-alit ring nyurat aksara Bali kategori putri. Nggih sane makin lanturang titiang ring kategori putra. Nggih cingakin dumun nomor undinya nih mangda nenten ngesahap. Nggih Jayanti kaping 4 utawi harapan 1 antuk nilai 664 niki patah nilainya nggih sareng Jayanti 4 ring putri. Nomor undi 01. Jayanti 3 antuk nilai 681 kepolihang oleh nomor undi 04. Jayanti kalih antuk kebogan nilai 692 nomor undi 02. Nggih. Sane ka pertama utawi Adi Jayanti
Pastike sampun nomor undi 03. Nggih antuk perolehan nilai 706 niki patah taler nggih. Sekadi Jayanti 1 ring mimbekare nyurat aksara Bali tingkat putri. Inggih wantah sapunika sane presiden aturang titiang kirang langkung titiang nunas dengerena pengampura. Inggih puputang titiang antuk parama santi. Om santi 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 om. Oke, matur semua titiang majang ring angga panuriksa nyurat aksara Bali. Sane mangkin tunas titiang majang ring angga panuriksa ngewacen sastra Bali utawi aksara Bali mangdaning ngicen pawarah-warah saha ngaturun yang indik Jayanti Wimbekare ngewacen peni. Inggih. Kalah katur durus. Inggih, matur suksema majang pengantar acara untuk galah sane ketiba ring sekian titiang. Sedurung titiang yang atur penirian lugrayang titiang aturang pengastungkara Om Swastiastu. Kepengajeng sane dahat mestika yang titiang Bapak Perbekal Desa Dawan Klod. Punika taler sane dahat kusuma yang titiang Bapak Ketua BPD Desa Dawan Klod. Taler Ibu TPPKK sane dahat wang yang titiang dan ketinggal para uleman sami sane sida kantun jena iriki nyarengin ring parikrama Wimbekare bulan bahasa Bali ring Desa Dawan Klod puniki. Taler alit-alit nggih sane nyarengin Wimbekare ngwacan aksara Bali. Nggih, sane tresna sihin titiang. Nah, sedurung titiang matur-atur ngenenin sapesire sane Molehang Jayanti pinirien titiang jagi ngaturang napi sane keturiksa riwawu rekalaning sejuruning napi wasna ngwacen aksara Bali nggih. Kewanten riki napi Yowana 2 wagad-wagad pisan puniki nggih rekala ngwacen aksara Bali nggih. Kan nunas apresiasi dumun tepuk tangannya nggih. Nggih. Biastun sareng akide nyarengin nggih. Kewanten kantun presiden ragane ngwacen aksara Bali kenten nggih nika pamekasnya nih. Nggih. Mangkin jagi atur uningan titiang ngenenen sane ketureksaen riwau nggih. Sane ketureksaen nika pertama nggih punika ngenenen indik keutuhan bacaan nggih. Nah, sedurung Yowana 2 ngwacen ngawit ngwacen naskah sane aksara Bali punika kaicen galah nggih. Sane pertama kaicen galah ngwacen amenit kenten. Ngeresepang napi naskah sane kepolihang kadinika nggih. Duaning ngenenen indik keutuhan bacaan niki mangde sida ngeruna kenten nggih. Rekalane ngwacen wacana aksara Bali puniki. Mangde sida ngeruna kenten. Duane taler wacana puniki nganggen pasang jajar sambung kenten nggih. Nenten pasang jajar palas. Yen pasang jajar palas menjanten manggah ring papan nama kadi punika nggih. Kewanten niki wacana aksara Bali puniki nganggen pasang jajar sambung. Nika mawinan Yowana 2 kecen galah amenit mangde sida ngresepang nggih. Lan sida ngrunang nggih napi wacanane punika. Kenten ngenenen indik keutuhan membaca nika. Sane kepeng kalih lanturang ngenenen indik ketepatan baca nggih. Nah niki pari Yowana 2 nggih riwawu sampun keselehin wenten sane kantun singsal nggih. Nah niki di sejeroning wacen duaning napi wastane mewah hakide nggih. Ngenenen indik pengangge suara punika nggih. Nah menawi kantun lali ngenenen indik pengangge suara taleng lan pepet nika kantun napi wastane nggih kantun akeh sane bingung nggih. Akeh sane paling kenten nggih. Nika rekale ngwacen mekadi contoh sengnehin kenten nggih. Kewanten sane patut selehin. Nah nika wenten taler napi wasane aksara le nenten dados mapepet nika wenang kewacen le lenge nggih. Nika sane kewacen sengnehin nggih. Nah nenten punapi nggih. Nah taler
ring aksara Bali puniki menawi merep sareng tulisan Latin nggih utawi huruf Latin nggih. Wonten aksara re nika patah yen kewacen ring aksara tulisan Latin nika sekadi huruf na kenten. Kewanten nika aksara ne nggih, ampun aksara re nggih. Taler wonten aksara je nggih nika wangunyane patah sekadi huruf ra nggih. Nah nika kantun singsal niki ali-ali duwe rekalane ngwacen nggih wacana punika sekadi contoh ngwacen kruna masan ujan. Kewanten sani kewacen nika masan uran kenten nggih. Nah nenten punapi nggih. Guaning napi wastane sios ring nika wantah kidik sani kenten nggih, sani kirang kenten. Nika nunas ali-alit sami nggih. Pari Yowana ring Desa Dawan Kelot puniki nggih nunas tincapang malih nggih kenten ri sejeroning ngwacen aksara Bali nggih. Lantur ngenenen inde intonasi bacaan nggih. Nah niki ngenenen ring punapi rikala wenten cari siki niki mewasti napi tanda koma nggih. Yani wenten cari siki niki wenten tanda koma. Niki punapi carane ngwacen rikala punika nggih mesandekan abos nggih lanturang ngwacen yani wenten cari kalih utawi tanda titik nika bau mesandekan kenten nggih. Nika mande ku uratian nggih rikala napi wenten cari siki rikala napi wenten cari kalih nika ngenenen indi intonasi. Taler sani keping 4 ngenenen indi penampilan. Nah puniki nggih samian sampun trune-truni duwe jegek bagus niki sampun becik-becik nggih maktayang rikalane ngwacen aksara Bali puniki nggih. Sani keping 4 punika indik keterampilan menyimak. Nah riwus Yowana duwe ngwacen wacana aksara Bali puniki nggih ketunasin inggih punika pitaken kenten nggih. Pitaken napi sesurat wacana sane kewacen inggian judul mewasane siosan nika ngenenen indik keterampilan menyimak kenten. Kewanten puniki nggih pemekas nggih alit-alit duwe napi wastane wagat nggih wagat dari sejeroning wacen aksara Bali kantun nggih yadiastun akehan sane truni-truni nggih agatne wenten sane trune kenten nggih. Nunas tepuk tangannya dumun niki nggih. Minabde ring warsa sani jagi lintang nunas tincapang malih nggih trunane pemekas nggih nika nggih. Nggih. Sani mangkin jagi atur uningan titiang ngenenen indik napi wastane sane ngemolihang Jayanti nggih. Kali ini untuk Jayanti keping 4 nggih. Punika untuk gebogan nilai 700 setiman nggih. 700 setiman utawi 745 nggih. Punika kepolihang untuk nomor undi 01. Sire 01 nggih. Raja nggih. Lantur Jayanti keping 3. Puniki untuk gebogan nilai 700 ulung dasa. Kepolihang untuk nomor undi 04. Benten? 04? Nggih. Semakin Jayanti ke pertama napi keping kalih niki. Uningan tiang. Ke pertama, nggih. Sani pinaka Jayanti ke pertama untuk gebogan nilai domas telung dasa. Kepolihang untuk nomor undi 0 kalih. Nggih mejantan sampun Jayanti keping kalih nggih punika untuk gebogan nilai domas 3 inggih punika untuk nomor undi 03 nggih. Raja ngaturan titiang nggih. Sami sampun molihang napi wastane Jayanti puniki nggih. Wantah kadi punika sanes sida atur uningan titiang menawi wonten atur-atur titiang sanetan manut ring anggah unggah basa enten lali titiang lungsur gang rene pengampura maka wasananing atur puputan titiang untuk para mesanti. Om Santi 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 Om. Terus
Angge matur suksma majang ring angge panurikse ring wimbekare nguacen aksara Bali. Angge Ratu Idedani sinareng sami sane mangkin jagi margyang titiang ingin punika penyukserahan Pramana Patra majang ring sangsane sampun dados Jayanti ring bulan basa Bali rene mangkin. Ka pertama inggih punika majang ring pemilet nyurat aksara Bali istri titiang nunas majang ring pemilet nyurat aksara Bali putri mangdane munggah ring panggung inggih terus. Tunas titiang majang ring Bapak Ketua BPD Desa Dawan Klot mangda nyukserang Pramana Patra majang ring alit-alit dunia sane sampun dados pemilet nyurat aksara Bali putri rahmat. Nggih sani ketilunas majaring Bapak mandangan ikut bos dina jadi keambil foto. Siki kali 3 inggih terus sampun mawani rengenang swasta. Matur semua majaring adik-adik sareng sami. Selanturnya nih tugas titiang majang ring pemilet nyurat aksara Bali putra mangde munggah ring panggung. Inggih terus. Tunas titiang majang ring Bapak Babinsa mangda nyukran Pramana Patra majang ring alit-alit duene inggih. Silakan tur durusan.
Pagi usaha nikah 13 Majaring Bapak Babin Mangda ngadek nuan jebos Dua jadi keambil foto bersama. Hingga lelet mana ingat ke ajak Siki kali 3 Inggih jurus matur semua dados sampun moali ring kedah suang-suang. Selanturnya nih tunas tiang majang ring pemilet ngewacan aksara Bali mada munggah ring pandu inggih galah katu. Yang nas majang ring Ibu tim penggerak PKK Desa Dawan Klot Mangda nyuk serang Permana Patra majang ring alit-alit sare sampun ngemulia Jayanti nguacen aks Sarbali rahinane mangken. Inggih tunas tiang majang re ibu mandang ngadak ragena. Duana jagi keambil foto bersama inggih ring tengah-tengah nih ke ibu inggih. Inggih adik-adik singak kajang siki kali 3. Inggih durus sampun mawali ring kena sama tur suksema. Inggih Bapak Ibu saudara sami maka pengutat sane makin jagi kesukseran Permana Patra majang ring pemilet mesatwa Bali. Inggih majang ring ibu-ibu lurus mangda munggah ring panggung. Tenunas majeng ring Bapak Perbekal Desa Dawan Klot mangda nyuk serahang Permana Patra majeng ring pemilet wimbekare masatu Bali rahine mangga.
Inggih tunas titiang majang ring Bapak perbekal mandeng ngadeg dua yang jadi keambil sisi foto bersama. Inggih mandeng ngadeg ring tengah-tengah barisan. Inggih tunas titiang Siti kali 3. Inggih terus Bapak perbekal Tiamnas mandeng ngadeg umur ring panggung. Ajar ibu-ibu dados sampun muat. Oh jadi sebenarnya terus. Sare mangkin tunas titiang majang ring angge pangun reksa makesami mangdane munggah ring panggung duane jadi kesukserang Permada Patra saking pemerintah desa Dawan Kelot inggih terus. Tunas titiang Ibu Ketua Tim Penggerak PKK mana mendampingi Bapak Perbekal. Inggih siki kali 3. Inggih matur sesama dados sampun mohon. Matur suwun titiang majang ring angge panurik sesami sampun ledang nuantu tur menyarengin ibu karo bulan bahasa Bali rahim ini mangku. Inggih idedani sareng sami saniwangnya titiang. Sapunika sampun kapilah para jaya tinggi perkara ring bulan bahasa Bali desa Dawan Kelot rahajang aturan nikah. Dumugi pikulih puniki sida mawi guna. Durus tincapang malik kawagedan duwene sareng sami mangga sayan pinebece. Puput sampun sapula pali titiangan terang padikrama puniki. Suksema antuk kuratian make sami sinampura pradewenten atur titiang sawuh singsal matur singsal nyagre sanenenten manut ring arsa idedane sareng sami. Iri puputang antuk para mesanti Om Santi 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 Om.